Yie oix zuqc hnangv nor tiuv deix yie ziangh maengc zoux daaih aengx gauh longx deix. Yie zoux haaix nyungc yaac mv mingh, zoux haaix nyungc yie dingc ziangx hnyouv gorngv oix zoux longx nor, zoux haaix nyungc yie zoux daaih yaac mbiaatv mi'aqv. Mangc gaax gorngv New Year resolution nor, maaih deix dingc jienv nor, yie bieqc siang-hnyangx nor yie oix ndortv 20 pound nor. Bieqc taux siang-hnyangx mv ndortv 20 pound aengx jaa 10 pound fai yaac maaih deix. What happened? Zoux haaix nyungc oc? Gorngv taux naaic, gorngv bieqc naaiv, wuov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc tiuv goiv mbuo nyei, mbuo mangc wuov Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix oc. Yie doqc deix Janx-Meigaa nyei. Romans 12:2. Don't copy the behavior and custom of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Mbuo daux gaux. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en, meih za'gengh longx haic. Meih beu jienv yie mbuo yietc hnyangx dorng. Ih hnoi gengh nqa'haav laaix hnoi yie mbuo oix bieqc siang-hnyangx. Ziouv za'gengh longx haic, meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, goux jienv yie mbuo. Ih hnoi yie mangc nyei Ging-Sou gorngv taux yie mbuo zuqc maiv dungx zuotc baamh mienh zoux maiv horpc nyei jauv, bun yie mbuo oix zuqc hoqc goiv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo eix. Ziouv aac, tov meih bun Singx Lingh dorh jienv yie gorngv nyei yaac haih gorngv duqv tong daaih, gorngv duqv bieqc noic, bun mienh haih bieqc hnyouv, muangx nyei yaac haih bieqc hnyouv nyungc. Tov meih ndau wuov zanv jienv bun yie horpc zuqc gorngv nyei yaac mv dungx cuotv, horpc zuqc gorngv nyei dongh yie mv duqv fiev njiec yaac haih gorngv duqv cuotv nyungc. Ei Ziouv Yesu Giduc dorh, dorh zuqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Jangx zuqc jiex daaih wuov, ziepc hlaax wuov yie zunh taux daaih dongh mv yiemc Ging-Sou, mv baac dongh wuov 12 zaang da'yietv yiemc wuov gorngv taux mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc oix zuqc ziec ziangh weic Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo ziangh, mbuo nyei ziangh maengc horpc zuqc cing-nzengc nyei, horpc zuqc puix Ziouv Tin-Hungh nyei, horpc bun ninh a'hneiv nyei ziangh maengc oc. Se gorngv mbuo fongc horc mbuo ziangh maengc bun Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gengh bun nzengc, mv zeiz gorngv sin hnangv, mbuo liemh sin, liemh hnyouv, liemh lingh wuonh. Mbuo maaih deix mienh gorngv, yie caux meih lorqc, mv baac meih mbuo hnyouv yiem go nyei oc. Mbuo gapv jienv i hmuangv meih, meih mbuo dorng jienv jaa, mv baac meih hnyouv corc mv gaengh caux nor, dongh mbuo longc wuov dauh naaic yaac mv buangv hnyouv. Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo bun mbuo sin Tin-Hungh, mbuo daaih zoux leiz-baaix, mv baac mbuo hnyouv yiem go nyei, mbuo corc mv gaengh bun Tin-Hungh, mbuo hnyouv corc yiem go nyei. Hnangv nor, mbuo jangx zuqc ndau wuov, jiex daaih ih norm leiz-baaix saeng mengh gorngv taux hiaamx aqv. Hiaamx, hiaamx, hiaamx nor, bun yie jangx taux Tin-Hungh dox ninh nyei en njiec bun mbuo oc. Daaux nzuonx mbuo hiaamx za'gengh bun ninh hnangv naaic, za'gengh zoqc haic. Mbuo puix duqv mbuo horpc zuqc nyei naaic, za'gengh oix zuqc za'gengh. Janx-Meigaa maaih joux waac gorngv go all in oc, all in, hietv nzengc, bun nzengc, mv zeiz bun deix baav. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo maengc nor, mbuo corc mv gaengh oix bun Tin-Hungh fai maaih haaix nyungc oc. Mbuo mangc jienv mingh. Mbuo mangc da'yietv nyungc, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Baamh mienh zoux maiv horpc Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc baamh mienh zoux nyei naaic longx nyei. Mbuo baamh mienh mangc buatc naaic longx nyei, ok nyei, mv baac Tin-Hungh buatc naaic maiv zeiz, mv horpc oc. Zoux mbuo mv haih longc mbuo baamh mienh nyei nziang, baamh mienh buatc ok nyei, zoux duqv nyei, hungh jaa nyei leiz yaac bun mbuo zoux nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv naaic mv zeiz. Mbuo se oix zuqc mangc hnangv nor, mbuo mv dungx longc ndau hungh jaa nyei leiz gorngv meih zoux duqv naaic zoux aqv. Legal, mbuo mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih oc. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo horpc zuqc gunv zoux, gunv zorngv Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc goiv, mbuo oix zuqc guangc mbuo loz-maengc, dongh zinh ndaangc mbuo zoux wuov, maiv horpc Tin-Hungh wuov, mbuo zuqc guangc aqv. Naaiv se sic, setv mueiz weic zuqc mbuo zoux mv horpc nyei, mbuo zuqc dingc zuiz hnangv Janx nzung gorngv nor, setv mueiz mbuo zuqc dingc zuiz oc. Goiv, maiv dungx zuotc naaiv, Janx-Meigaa maaih joux waac gorngv conform naaic, yie duqv mbuo, jangx wuov yie doqc naaiv gorngv do not copy, mv baac Janx nyei waac gorngv conform. Conform naaic ninh mbuo gorngv hnangv wuov mienh njaapc jienv wuov, mingh njaapc njaapc gau, ninh mbuo ziouc naaic maiv dorngx mingh, mbuo ziouc naaic ei ninh mbuo yaac nyungc conform oc, mbuo ziouc naaic mienh zoux gau, ninh mbuo ziouc naaic zuangv ninh mbuo yaac, mbuo ziouc naaic haih zoux, mbuo zuqc ei nyungc naaic mbuo ziouc daaih haih mingh duqv, mbuo caux duqv njiec, mbuo caux ninh mbuo, caux duqv njiec ninh mbuo nor, mbuo zuqc zoux ei ninh mbuo nyei. Se gorngv meih mv caux ninh mbuo, meih mv zoux ei ninh mbuo nor, meih mv haih caux ninh mbuo, mbuo zuqc leih ninh mbuo. Se gorngv meih zoux ei ninh mbuo, meih zuqc zoux daaih ziangh meih benx hnangv ninh mbuo nyei conform nor. Maaih diuc leiz se hnangv nor wuov, mv dungx conform naaic hnangv wuov nzangv yiem wuov wuom gu'nguaaic oc. Nzangv nor meih mingh naaic, se gorngv meih yiem gu'nguaaic wuom nor, meih ok nyei, meih mv ndortv. Mv baac meih hietv bun wuom bieqc nzangv gu'nyuoz nor, norm nzangv ziouc cuqv bieqc meih mv gaengh zengh baac lauh deix nor wuom, norm nzangv zengh oc. Se gorngv mbuo bun baamh gen waaic nyei sic bieqc yiem mbuo ziangh maengc hnangv wuov wuom bieqc nzangv mv lauh, ninh haih zengh njiec mbuo nyei sienx fim ndortv jienv mingh, leih go jienv Tin-Hungh nyei oc. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc mbuo, Tin-Hungh oix mbuo guei naaiv baamh gen fai zuotc waaic nyei sic? Weic zuqc ninh korv-lienh haic mbuo. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, dorh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx bieqc njang daaih. Ih zanc mbuo benx, mbuo se hnangv benx kaeqv mienh nor, mbuo yiem kaeqv mienh naaic, Janx-Meigaa gorngv alien nor, alien, foreigner, alien fai foreigner. Mbuo se foreigner fai alien yiem norm deic-bung hnangv, mbuo naaiv mv zeiz mbuo nyei deic-bung. Mbuo mv zeiz naaiv deic-bung, baamh gen nyei citizen. Mbuo tin-dorngh nyei citizen. Mbuo nyei sanc-zaatv yiem tin-guoqv. Mbuo zuqc zoux benx cing-nzengc nyei fingx. Zoux sic oix zuqc puix benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih diuc nzung gorngv, baamh gen Ziouv ceix bun mienh nor, gomh jaax yiemv dangv baav hnangv nor. Mbuo daaih hnangv nor, mbuo naaiv baamh gen Ziouv ceix daaih nzueic nyei, mv baac mbuo yiem dangh baav hnangv. Mbuo nyei guoqv yiem tin-dorngh. Zinh ndaangc Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, ninh mbuo, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, yiem wuov, cuotv I^yipv Sou gorngv, 23 da'nyeic yiemc, maiv dungx gan mienh camv zoux waaic sic. Gorngv sic nyei ziangh hoc maiv dungx gan mienh camv zoux jaav zorng-zengx bun baengh fim nyei leiz zienh. Liuz ninh aengx nzamc leiz-latc, 18 zaang 9 yiemc, meih mbuo duqv bieqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix bun meih nyei deic-bung, maiv dungx zuotc yiem wuov nyei fingx-fingx mienh zoux youx haic gamh nziev haic nyei sic. Tin-Hungh, Ko^lo^si 1 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh njoux meih mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh dorn hnamv nyei guoqv. Ninh dengx gorngv daaih naaic, Tin-Hungh mv oix mbuo zoux loz nyei siauv aqv. Mbuo duqv siang-guoqv, mbuo benx cing-nzengc nyei guoqv mi'aqv. Mbuo benx cing-nzengc nyei fingx. Tin-Hungh heuc mbuo benx cing-nzengc aqv. Mbuo mv dungx zoux yiem loz aqv. Tin-Hungh yiem mbuo, yiem mienv nyei buoz-ndiev dorh mbuo cuotv. Mbuo aengx da'nqaang zoux hnangv mienv nyei jauv naaic, mbuo nor haih wuov horpc. Mbuo zoux waaic orqv nyei sic, se gorngv mbuo aengx da'nqaang zoux mv benx nor, mbuo aengx da'nqaang mingh bieqc benx nor wuov Saadaan nyei naamh nyouz aqv, mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Wuov leiz hnangv ih zanc, se gorngv meih benx nor wuov Ukraine nyei, mv baac meih tengx meih nor wuov Russia borqc jaax borqc dengc. Se gorngv mbuo hnangv nor fai Hamas, Israel, meih horpc zuqc dongh wuov bung mienh mingh tengx bung orqc naaic. Mbuo benx Tin-Hungh mienh, mbuo aengx zoux waaic nyei sic, mbuo bieqc Saadaan nyei guoqv nyei, mbuo aengx taux dorh Tin-Hungh doix-dekc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. I^saa^laa^en Mienh hietv biaux cuotv I^yipv daaih, ninh mbuo bieqc taux siang-dorngx daaih, ninh mbuo nyungc guoqv naaic maaih deix ninh mbuo zoux nyei sic maiv yaauc, weic zuqc ninh mbuo haiz miuc-fangx, ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh buov ziec bun ganh nyungc zienh oc. Mbuo hnamv gaax mbuo naaiv nziex mv zoux nyungc. Maaih deix ninh mbuo sorc ninh mbuo jouh cim fai mangc bungx faatv. Yie hiuv duqv mbuo mienh jouh cim bungx faatv, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei nor, mienh jouh cim bungx faatv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv dungx bungx faatv aqv. Yie haiz mienh gorngv mbuo, buangh dauh sieqv gengh haiz oix haic, buangh dauh sieqv yietc dengv oix yie naaic, yie cingv dauh mienh daaih tengx yie bungx faatv, bun ninh nyei oix deix yie oc. Mbuo hiuv duqv maaih hnangv naaic, yie haiz jiex gouv nyei. Mbuo maiv bungx faatv aqv, mbuo fai zoux hnangv deix waaic nyei sic mbuo zungv zoux. Hnangv naaic yie daaih ih zanc Halloween yie gengh mv celebrate aqv. Yie zorqv wuov taux ziangh hoc mbuo daaih nyei, jang nyei ziangh hoc yie zorqv an jienv wuov zeiv nyei gaengh naaic, mv maaih candy. Yie zanc mv koi gaengh aqv. Weic zuqc naaiv norm Halloween naaiv za'gengh corc longc mienv nyei jauv nyei oc. Weic zuqc nor benx hnangv wuov mienv nor mingh tov ga'naaiv nyungc nor, yie mv celebrate aqv. Mienh yaac lauh deix ninh mbuo hiuv duqv yie mv zoux, ninh mbuo mv daaih ngaengv gaengh aqv. Zinh ndaangc wuov naaiv ngaengv nyei nor, mv baac jiex eix mingh oc, mbuo maaiz candy camv nyei daaih heuc dorn jorm daaih bun. Zoux gau hnangv naaiv nor, mbuo corc zoux nyei mienh aac, se gorngv mbuo koi gaengh mbuo corc bun dorn nor, mbuo corc zoux nyei. Yie ziouc naaic dingh mbuo zoux nyei, bungx douz daic liuz, an jienv zeiv liuz, mv daaih ngaengv. Ok, wuov, mbuo mv horpc zuqc zuotc zoux haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh wuov deix. Mbuo nziex mv ndongc, mbuo nziex haiz jaiv naaic mv jienv ndongc haaix, yie zoux duqv nyei, it's no big deal nor. Yie mbuo nyei hnamv maaih deix, yie zoux duqv dien, no big deal. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yietc norm duqv dien zuiz, mv baac meih haih ndortv deic nyuoqc nyei. It's no big deal, candy, o, zoux deix mienv, yie mangc hnangv yie mv hlo. Mbuo hnangv nor hnamv, Tin-Hungh big deal. Ok, da'yietv Bide da'nyeic zaang 11 yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh, yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mbuo hnyouv hanc zoux nyei caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Haaix zanc mbuo hnyouv hanc zoux naaic, mbuo zuqc dorh ndau wuov daaih, hnangv thermometer check mangc gaax, naaiv horpc mv horpc. Mbuo seix gaax mbuo maaih baengc mv maaih baengc wuov. Mbuo zuqc dorh Ging-Sou daaih mangc gaax naaiv, yie hnamv oix nyei nyungc naaiv horpc Tin-Hungh fai mv horpc. Se gorngv mv horpc naaic, mbuo zuqc dingh mv dungx zoux. 12 gorngv, meih mbuo yiem naaiv, meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Mbuo yiem mv sienx nyei mienh oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Se gorngv meih mv zoux longx nyei sic, meih aengx caux jienv ninh mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei sic, meih haaix nor haih ziux njang nor? Meih haaix nor bun ninh mbuo buatc, o, Tin-Hungh naaic ganh nyungc nyei, Tin-Hungh nyei mienh naaic mv zoux nyungc jauv nor? Mbuo mv haih ziux njang oc, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux naaic. Hnangv wuov nyungc ga'sie jorngx nor maaih ziex nyungc sic wuov. Ninh yiem maeng nyei dorngx naaic baeng nyei, mbuo liemh zungv lorz buatc ninh, ninh yiem yangh nyei, ninh benx yangh nyei oc. Zuqc mangc gaax heuc chameleon oc, chameleon ninh tiuv jienv sic. Meih yiem wuov nyungc dorngx ninh benx wuov nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc yietc liuz benx Tin-Hungh nyei ga'nyiec. Mienh mangc mbuo yaac zieqv duqv nyungc. Weic zuqc taux Tin-Hungh daaih nor, mbuo ziouc ceng Tin-Hungh, gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei nor, mbuo buatc Tin-Hungh, mbuo yaac bungx laangc buangh ninh. Se gorngv mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo buangh ninh nyaiv haic, weic zuqc yie jangx zuqc ndau wuov hnangv mbuo gorngv waac dingc zuiz zuqc mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo gengh tov zuiz naaic gengh buangh ninh haiz mv benx yiem yietc dauh, mbuo mv haiz duqv jaax. Buoz-sic deix nyei haiz mbuo mienh gorngv joux buoz-sic. Oix buangh deix nyei yaac mv benx naaic buangh ninh nyei haiz, oix caux ninh nanv bueix gamh nziex, mbuo duqv haaix nor caux ninh gorngv waac. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh mv horpc naaic, mbuo daux gaux yaac daaih mv nangc mienh daux gaux oc, mbuo mv haih caux ninh gorngv. Dongh mbuo maiv gaengh sienx nyei ziangh hoc, mbuo se yiem zaux daaih nyei buoz-ndiev ih zanc. Hnangv ndau wuov, Jangx zuqc wuov Aa^ndam, zinh ndaangc Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih naaic, Aa^ndam maaih sipv gunv naaiv baamh gen. Mbuo Aa^ndam naaic ninh gengh benx mbuo Saadaan nyei. Nzunc hnoi ninh muangx Saadaan nduov liuz, baamh gen benx Saadaan nyei. Aa^ndam bun title ndau Saadaan oc. Bieqc hnyouv nyei. Mbuo maaiz biauv naaic, yie hiuv maaiz liuz norm biauv naaic, dauh loz-ziouv ninh bun title yie daaih liuz, norm biauv yie oix zoux nyei yie zoux duqv. Yie oix remodel, yie oix zoux siang, yie oix gomv hnangv nor yie zoux duqv nyei. Ndaangc mv gaengh benx nyei title yie haih zoux. Aa^ndam bun Saadaan norm title nor, zoux Saadaan ninh gunv jienv mbuo nyei. Nzunc hnoi mbuo oix zoux longx yaac haih zoux longx aqv. Ninh hatc jienv mbuo, mbuo zoux, mbuo kungx gamh nziex Saadaan weic zuqc ninh zoux mbuo nyei ziouv mi'aqv. Wuov Ko^lo^si Sou da'2 zaang 20 yiemc, meih mbuo caux Giduc daic, leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc corc hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem? Meih mbuo weic haaix diuc gan baamh mienh liepc daaih nyei leiz? Tin-Hungh, mbuo yiem gau wuov Saadaan nyei buoz-ndiev, Saadaan maaih title yiem mbuo ziangh maengc mi'aqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc, Saadaan aengx zuqc bun title da'nqaang bun Ziouv Yesu mi'aqv. Nzunc hnoi ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo nyei maengc benx Ziouv Yesu nyei mi'aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv, ninh heuc mbuo zoux hnyouv mbuo oix zuqc zoux oc. Ziouv Yesu bieqc daaih, maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, ninh haih zuqc duqv cuotv nyei. Se gorngv meih benx biauv-ziouv liuz, haaix dauh yiem meih biauv naaic, meih mv zeiz yiem norm biauv nyei mienh, meih heuc ninh cuotv duqv nyei. Meih heuc, se gorngv meih heuc ninh mv muangx waac, meih heuc domh luoqc zuqc cuotv duqv nyei oc. Fih hnangv nyei oc. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo mv haih bun mienv nyei fai maiv benx nyei sic yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc bun cing-nzengc, bun Singx Lingh yiem gu'nyuoz mbuo hnyouv gunv mbuo. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou, Da'yietv Yo^han da'2 zaang 15 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc nyei, mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih oc. Gorngv deix naaiv hanc nyei, Janx-Meigaa gorngv lust of the flesh, dongh mbuo hnyouv hanc nyei. Mbuo oix zoux bun mbuo ganh duqv kuh yiem, mbuo ganh duqv njien-youh. Da'nyeic nyungc lust of the eye gorngv, mbuo buatc zinh zoih nyaanh nyei jauv, mbuo duqv ndongc haaix yaac mv gaux, duqv ndongc haaix yaac mv gaux, oix longc ganh camv deix, oix longc ganh camv deix. Mbuo mangc mbuo millionaire oc, benx millionaire, millionaire naaic mv gaux. Benx billionaire, billionaire, oh, maybe dingc hnoi yie benx trillionaire oc. Mbuo naaiv hnamv daaih mbuo naaiv million hnamv jienv naaic zaic aqv. Maaih deix maaih nyei lorqc, mv baac nzengc camv mv gaengh taux millionaire. Mv baac hnamv daaih mbuo mv baac gorngv taux million naaic, yie 1 million naaic zoqc deix nyei niaa, dingc hnoi retire naaic, yietc hlaax naaic zorqv daaih caux mv gaux pei nyei mbiouh, yie nziaaux longc yie buo biei million bei naaic, yaac hnangv nor, mbuo hnamv lust of the eye, mbuo oix longc camv jienv mingh, camv jienv mingh. Liuz wuov, ceng-hlo zoux maux nyei sic, boastful pride of life. Mbuo ceng-hlo mbuo zoux maux, yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie haih nyei mangc jiex Tin-Hungh. I don't need your help, God. I can do myself. Hnangv nor, naaiv nyungc zoux mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo, se gorngv mbuo hnamv baamh gen fai baamh gen nyei ga'naaiv, maiv hnamv Tin-Hungh, daaux nzuonx mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'4 yiemc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Meih mbuo oix benx Tin-Hungh nyei win-wangv fai? Daaux nqaang mbuo aengx daaux nqaang benx Saataan nyei naamh nyouz. Da'nyeic nyungc Tin-Hungh oix mbuo maiv dungx zuotc baamh gen weic zuqc se gorngv mbuo oix duqv Ziouv nyei fuqv nor, mbuo maiv dungx ei baamh gen oc. Mbuo oix zoux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, mbuo maiv dungx zuotc naaiv baamh gen nyei waaic nyei sic fai orqv mienh. Yiem wuov Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei jauv, zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv mingh. Juangc jauv yangh. Janx-Meigaa nyei faan ga'nyungc deix dien gorngv, Blessed is the man who walk not in the counsel of the wicked, nor stand in the way of sinner, nor sit in the seat of the scoffer. Mbuo mangc nyei, jiez gorn muangx, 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 muangx deix yaauc nyei, mbuo yangh jienv mingh. Maiv gengh yaauc haic, da'zueiz njiec aqv, caux jienv mbuo zoux waaic aqv. Naaiv Ging-Sou hnangv gorngv maaih jienv jiez gorn muangx, Tin-Hungh gorngv liemh maiv dungx gaengh muangx, mv dungx muangx aqv. Mbuo corc muangx liuz corc aengx mi'aqv, mingh fatv deix yangh caux jienv mbuo mingh dangh, mingh mingh dangh ninh mbuo zueiz njiec, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux aqv. Yie gamh nziex naaic dongh naaic, yie zinh ndaangc yie ndouv zinh nyei mienh, yie oix ndouv zinh nyei, caux jienv ninh mbuo zueiz jienv ndouv zinh, ziangh muonz yaac zoux duqv nyei. Ih zanc yie maiv doix mingh weic zuqc yie duqv gorngv yie mingh naaic nor, mienh gorngv, Aav, mbuo mingh wuov nziaauc, nyanc orv hnangv nor, mv baac mbuo mingh saau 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 daaih nor, mbuo nziex mbuo hnyouv, Aav, naaiv zinh ndaangc mbuo nyei naaiv aengx jangx zuqc nor mbuo zueiz njiec, zueiz njiec naaic dangh mbuo maaih mbu'ziex nyaanh mingh nzengc nyei oc. Yie gamh nziex naaiv yie ziangh oix mingh. Mienh heuc yie mingh za'gengh, ninh nyanc ga'naaiv ninh nyanc ninh gengh oix cuotv aqv, mv oix yie wuov. Da'yietv nyungc zueiz gau yie wuov nyungc dorngx aqv. Hnangv nor, yie hnamv ninh gorngv hnangv nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei qaqv ndongc haaix henv, haih ngaengc duqv nyei fai mv duqv. Ih jangx zuqc gorngv taux wuov, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei deix, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun. Yie gorngv deix gouv mbuo, maaih dauh mienh lunx mienh, ninh hietv jomv high school liuz oc, ninh hnangv ninh oix mingh college, ninh maaih hnyouv oix mingh doqc, doqc go jienv mingh, mv baac ninh maiv nyaanh jongx haic oc. Ninh ziouc lorz duqv norm gong part time daaih zoux gong. Coqv zoux gong naaic ninh maiv zuqc zoux ndau wuov Sunday, leiz-baaix hnoi. Daaih zuqc zoux gau, maaih dauh dongh wuov zoux leiz-baaix hnoi wuov dauh quit, cuotv mi'aqv. Zuqc hnoi ninh mbuo dauh ziouv gorngv, Meih oix zuqc zoux gong leiz-baaix hnoi, gorngv maiv zoux nor meih cuotv aqv. Ninh hnamv nor lorh, Yie zoux norm gong duqv deix nyaanh, yie haih mingh duqv doqc sou fai? Fai yie cuotv muangx Tin-Hungh nyei waac? Hnamv gau ninh, ninh gorngv, Yie oix wuov ei Tin-Hungh gauh longx nor, ninh ziouc naaic cuotv norm gong nyei. Mv lauh nqa'haav, Tin-Hungh aengx bun qangx ninh duqv mingh lorz sengx norm scholarship. Norm scholarship ziouc naaic bun tipv sung nzengc ninh nyei Ging-Sou, mv zeiz Ging-Sou, college nyei wuov zinh. Liuz aengx bun ninh bueix nyei dorngx haaix nyungc tengx nzengc, yaac mv zeiz gorngv la'guaih wuov faix nyei college, za'gengh maaih mengh maaih hoc nyei college yiem England. Yie naaic, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh bun qangx ninh duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh duqv nyei gauh longx jiex ninh guangc nyei. Yie sienx gorngv mbuo duqv nyei se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv nor, gauh longx dongh mbuo guangc nyei. Mbuo guangc nyei, yiem naaiv baamh gen nor maaih mueiz haic lorqc, zinh nyaanh fai haaix nyungc mengh dauh mengh hoc nor, mbuo baamh gen maaih mueiz haic, mv baac taux tin-dorngh nziang hnangv ba'nyaaic huv nor, Ging-Sou gorngv mbuo longx jiex yiem naaiv baamh gen nyei taux wuov hnoi mangc hnangv ba'nyaaic huv nor, mbuo loc haic wuov daan gun naaiv wuov njiec gorngv tin-dorngh za'gengh jiem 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 nyei yaauc oc. Mbuo mingh nyei dorngx gauh yaauc jiex naaiv, mbuo mv dungx mueic jiex naaiv baamh gen nyei. Mbuo mueic jiex mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, mbuo lingh wuonh duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Tin-Hungh yaac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, ninh bun mbuo duqv zipv nyungc daaih tengx jienv mbuo haaix zanc mbuo zoux dorngc nor, mbuo ganh haiz mv nangc benx yiem nyungc aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo cie naaic, se gorngv mbuo niouv cie mingh ba'laqc fatv zungv nor, mbuo maaih wuov nyungc ga'naaiv monitor ditv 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 nor. Se gorngv mbuo yangh pioux deix nor, ditv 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 ditv, mbuo hiuv duqv, o, mbuo yangh dorngc jauv nyei aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo maaih Singx Lingh daaih hnangv nor zoux bun mbuo. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ganh mv benx yiem, mbuo ganh haiz hnyouv maiv orn-lorqc nyei. Ging-Sou daaih gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei, mbuo mv muangx waaic nyei sic, mbuo hnyouv maiv orn-lorqc. Mbuo zoux mv horpc naaic, mbuo hnyouv maiv orn-lorqc. Yie bieqc hnyouv joux waac nyei, weic zuqc yie zinh ndaangc yie mingh caux nyei haaix nziaauc doic mingh, yie mbuo mingh zoux zaqc nimc wuov maiv oix liuz, nyanc norm maiv oix yietc jiex yaac mv kuv yietc deix aqv. Weic zuqc hnangv naaiv nor, mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo maaih norm conscience yiem mbuo nyei gox jienv bun mbuo, mbuo zoux haaix yaac oix zoux longx mv baac maiv maaih njien-youh, mbuo zuqc zieqv oc. Da'faam nyungc, mv baac se gorngv mbuo maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, bun baamh gen mou fai tiuv mbuo, ziouc zuqc Ziouv Tin-Hungh pai buatc fai dingc mbuo nyei zuiz. Yiem wuov Lewi Sou 18 zaang 29 yiemc ninh gorngv, haaix dauh zoux naaiv deix haaix nyungc gamh nziev nyei sic, wuov dauh ninh nyei mienh, ninh nyei mienh mbu'ndongx zungv zuqc pai guangc. Oix zuqc ei jienv yie paaiv nyei waac zoux, yaac maiv dungx zuotc yiem ndaangc meih mbuo wuov deix gamh nziev haic nyei leiz, yaac maiv dungx bun ganh laaix naaiv deix sic maaih uix. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh mv oix mbuo zoux maaih uix nyei jauv, mv oix bun mbuo zoux waaic nyei jauv. Maaih ziex dauh naaic, mbuo nyei sin yiem wuov, mbuo hnyouv yiem wuov. I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo mv yiem I^yipv aqv. Ninh mbuo biaux cuotv bieqc siang-deic-bung Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih, mv baac ninh mbuo hnyouv corc yiem I^yipv. Ninh mbuo corc ngopv, Tin-Hungh meih naaic mv bun yie mbuo duqv nyanc kuv hnangv yie mbuo yiem I^yipv wuov, bun yie mbuo nyanc mana njuov hnangv. Ninh mbuo mv jangx zuqc yiem I^yipv wuov, wuov deix mienh zeix ninh mbuo ndongc haaix, kouv ninh mbuo ndongc haaix, mborqv ninh mbuo deix, ninh mbuo mv jangx aqv. Ninh mbuo kungx jangx ninh mbuo duqv nyanc kuv wuov. Mbuo zuqc fih hnangv nyei oc. Mbuo duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo la'kuqv zinh ndaangc, dongh wuov mbuo zuqc hoic nyei ziangh hoc, mbuo corc jangx zuqc deix baav dongh wuov mbuo duqv njien-youh nyei jauv mbuo oix da'nqaang. Mbuo da'nqaang nor mbuo zuqc buangh zuqc kouv. Mbuo jangx zuqc Lotv nyei auv. Tin-Hungh zungv bungx ninh cuotv daaih oc. Mbuo heuc diuv nyei, ninh weic zuqc nor wuov So^ndom mv gaengh cuotv ninh nyei hnyouv oc, ninh ziouc huin nqaang. Mbuo jangx duqv benx haaix nyungc oc. Maaih dauh, wuov dauh heuc Egan, mbuo haiz jiex yiem Egan daaih janx naaic. Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh mborqv norm deic-bung, mborqv liuz buatc haaix nyungc yaac zorqv buov guangc nzengc, maiv dungx dorh nzuonx. Ninh mv muangx waac. Ninh taux wuov ninh buatc maaih nyungc nor wuov maaih deix lui nzueic nyei, maaih deix jiem, maaih deix nyaanh la'haaix. Ninh zinh ndaangc bingx jienv dorh daaih, bingx jienv nzuonx daaih mv mbuox ninh nyei wuov deix doic, dongh ninh biopv jienv ninh biauv. Nqa'haav laaix ninh zoux naaic, ninh mbuo norm guanh I^saa^laa^en Mienh mborqv mbu'ziex nzunc njaaux yaac suei. Zuqc hnoi ninh mbuo hnamv mv cuotv aqv, zoux hnyouv mbuo naaiv yietc gauv ninh mbuo mborqv tungx hingh hnangv. Mv nzunc mbuo deix mienh zoqc gau mbuo camv gau mv baac zuqc ninh mbuo zunc mbuo pi-plaaix nyei biaux jienv nzuonx naaic, mbuo weic haaix diuc nqa'haav Joshua daux gaux naaic Tin-Hungh naaic, ninh mbuo gorngv maaih mienh yiem mbuo mbu'ndongx naaic maaih dauh zoux mv horpc Tin-Hungh. Ninh mbuo zaax mingh zaax daaih, zaax gau cuotv dongh dauh janx. Ninh gorngv, Yie deix nyei lorqc, yie wuov norm ziangh hoc yie buatc deix lui gengh nzueic gau, deix nyaanh naaic hnangv daaih tengx bun yie nyei. Zinh naaic dorh mingh biopv yie wuov biauv. Laaix ninh hnangv nor zoux, yietc biauv mienh zuqc daic guangc nzengc oc. Tin-Hungh dingc ninh zuiz. Mbuo nziex mv hnangv nor seix ndongc naaic mv baac se gorngv mbuo zoux mbuo waaic, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo dorngc zuqc dingc zuiz. Mv zeiz dingc norm ziangh hoc, mv baac dongh mbuo buangh Ziouv Yesu norm ziangh hoc, mbuo zuqc dingc. Se gorngv sienx Tin-Hungh duqv njoux mingh nor, meih faaux gu'nguaaic nor, maaih deix njang sin ca'laiv faaux, njang sin ca'liv ga'naaiv. Mbuo hnangv nor, mbuo faaux tin-dorngh mv baac daaih, laengz gaengv faaux laengz gaengv haiz nyaiv haic mv zeiz. Maaih diuh gouv, diuh naaiv wuov, maaih diuh gouv naaiv se maaih dauh wuov, zoux ndeic mienh, ninh maaih ndorm ndeic naaic, maaih nyungc norm aav zanc-zanc daaih, daaih ninh dorngx nyanc ninh ga'maeqc, ninh qiex jiez haic, ninh oix buonv deix norm aav daaih nor. Ninh yaac yungz norm wuov, norm in gorx nor, parrot nor, norm in gorx haih gorngv waac nyei maah. Ninh yungz norm norm in gorx hnoi, maaih hnoi nor, deix wuov norm aav daaih liuz, ninh norm in gorx yaac caux ninh wuov nzuonx jienv wuov taux ninh mbuo nyanc deix ga'maeqc. Hnoi dauh forng nor za'gengh daaih liuz, ninh taux zorqv jienv nzuonx nor buatc ninh norm in gorx yiem wuov mv gaengh daic, mun hnangv oc. Ninh wuov hnoi ninh dorn buangh aav daaih nor, meih za'hnyungv wuov norm noic jienv hnangv nor. Ninh daaih gorngv naaic, caux waaic nyei doic weqv, norm in gorx waaic nyei doic, waaic nyei doic, waaic nyei doic. Nor ninh daaih hiuv duqv, weic laaix ninh caux waaic nyei doic, ninh zuqc buonv zuqc, mv daic mv baac ninh zuqc buonv zuqc. Mbuo zuqc wuov, mv dungx caux waaic nyei doic. Ok, mbuo buatc dongh wuov, mbuo mv horpc zuqc zoux nyei. Se gorngv mbuo zuangv Tin-Hungh nor, mbuo da'yietv mbuo oix zuqc simv nqoi dongh zoux waaic nyei jauv. Liuz da'nyeic, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv duqv siang-liuz nyungc zeiv oc. Haaix dauh oix benx siang-mienh nor, goiv oix zoux longx naaic, oix zuqc tiuv mbuo nyei hnamv nyei jauv ndaangc. Meih ndongc haaix zoux longx, gorngv meih nyei hnyouv naaic, meih mv goiv gu'nyuoz nor, meih gu'nyuoz zoux zoux dorngc nor, meih aengx daaih ngaang aqv. Meih zuqc gengh 100% believe sienx gorngv dongh nyungc longx nyei meih cingx daaih haih mingh hnangv. Ok, wuov Ging-Sou yiem wuov Cong-Mengh Sou 23 zaang da'7 yiemc gorngv, Janx-Meigaa waac, yie doqc Janx-Meigaa naaic, weic zuqc mienh nyei faan daaih ganh nyungc duqv dien nyei oc. For as he think in his heart, so is he oc. Ninh nyei hnyouv hnangv haaix hnamv, ninh ziouc hnangv wuov. Mbuo nyei hnyouv hnangv haaix hnamv, mbuo ziouc hnangv wuov. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix zuangv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc jiez gorn tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo oix zuqc hnamv dongh Tin-Hungh hnamv nyei, youx dongh Tin-Hungh youx nyei, mbuo cingx daaih haih zuangv ninh. Se gorngv mbuo hnamv ninh hnamv nyei mv baac mbuo mv youx ninh youx nyei nor, mbuo corc maiv haih goiv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc ei nzengc Tin-Hungh nyei eix. Ninh youx mbuo yaac zuqc youx, ninh hnamv mbuo yaac zuqc hnamv oc. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 16, da'2 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. 16 wuov kangv gorngv, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh. Se gorngv mbuo hnamv gu'nguaaic nyei sic nor, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv oc. Naaiv gu'nguaaic nyei sic naaic dongh haaix nyungc? Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, Tin-Hungh naaic zien leiz. Haaix nyungc horpc taaih nyei, Tin-Hungh naaic puix duqv mbuo taaih jiex wuov dauh. Baengh fim, Tin-Hungh yaac baengh fim nyei. Tin-Hungh yaac cing-nzengc nyei, dongh Tin-Hungh, Tin-Hungh cing-nzengc nyei. Horpc zuqc hnamv nyei, mbuo horpc zuqc longc nzengc hnyouv longc qaqv hnamv Tin-Hungh. Mengh dauh longx nyei, kungx Tin-Hungh nyei mengh dauh longx, ganh mienh maiv haaix dauh mengh dauh longx. Mbuo naaiv maiv haaix dauh mengh dauh longx. Dauh dauh maaih nyungc zuiz, dauh dauh maaih nyungc dorngc. Everybody has a weakness or sin. Naaiv deix longx haic horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv mbuo hnyouv. Mbuo zorqv deix yietc zungv an jienv mbuo hnyouv, tengx mbuo daaih gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, mbuo za'hnyungv maaih deix mienh corc mv hnangv. Za'hnyungv mbuo hiuv duqv hnangv naaiv zoux nyei za'hnyungv hnangv. Mbuo zuqc mangc gaax Lomaa Sou da'8 zaang da'7 yiemc. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Zungv maiv haih ei jienv zoux. Ninh gorngv maiv haih ei jienv zoux nor, Tin-Hungh mbuox mbuo zoux, za'hnyungv mbuo yaac corc maiv haih ei jienv zoux. Aengx mangc jienv njiec. Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang da'2 yiemc. Ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc. Liuz mbuo gunv mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac Saadaan corc haih daaih nduov mbuo nyei. Ninh haih daaih nzaeng mbuo nyei Ging-Sou nyei waac buang. Mbuo ganh oix zuqc borngz, mbuo yaac zuqc kaux Singx Lingh borngz oc. Wuov Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to da'2 zaang 14 yiemc, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh nyei bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic. Zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Maaih Singx Lingh dorh mbuo cingx haih samx duqv cuotv. Ziouv Yesu yaac gorngv, taux yie nzuonx tin-dorngh mingh, yie bun dauh meih caux meih yiem, tengx meih bieqc hnyouv Ging-Sou nor. Naaiv dauh Singx Lingh tengx mbuo cingx daaih bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo mv bun Singx Lingh zoux mbuo nyei Ziouv, mv bun Singx Lingh dorh nor, mbuo zoux mv oix muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo corc mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo cingx daaih zuqc muangx Ging-Sou, bun Ging-Sou dorh mbuo. Singx Lingh goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh dorh mbuo nor, zoux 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 mbuo ga'naaiv bungx guangc nyei, mv oix zoux aqv. Weic zuqc mbuo mv maaih Singx Lingh nyei, mv maaih Ziouv Yesu nyei hnyouv. Ndau wuov Ging-Sou gorngv, maiv sienx nyei mienh mv maaih Singx Lingh. Mbuo sienx nyei maaih Singx Lingh nyei, mv baac weic zuqc mbuo maaih deix mv bun Singx Lingh dorh mbuo. Weic zuqc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mv baac mbuo corc maaih norm sin zuiz nyei, mbuo gorngv sinful nature, mbuo corc maaih norm zuiz nyei sin haih baeng jienv mbuo nyei. Mv sienx nyei mienh nor, mv maaih Singx Lingh. Kungx maaih norm sin hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo maaih Singx Lingh, mbuo maaih i dauh. Ih jangx zuqc yie mbuo mingh mienh lunx weic jiex Larson Pine, yaac fuqv fin-saeng gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, hnangv maaih i dauh maaz nor, maaih dauh maaz-baeqc, maaih dauh maaz-jieqv. Se gorngv meih uix maaz-baeqc, beiv taux cing-nzengc se Tin-Hungh mbuo oc. M'dauh maaz-baeqc ninh hingh aqv, ninh mbuo i dauh borngz jienv jaax nor, mbuo bun mv bung maaih qaqv nor mv bung hingh, mbuo bun mv bung maaih qaqv, mbuo bun hingh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo uix mbuo nyei Singx Lingh, mbuo cingx daaih henv. Se gorngv mbuo kungx uix mbuo wuov dauh maaz-jieqv, mbuo nyei loz-maengc, mbuo daaih suei, hnangv daaih yietc suei jienv yiem oc. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv gorngv mv baac daaih mv haih zoux longx, weic zuqc diuv ninh mbuo corc aengx uix jienv mbuo loz-maengc, uix jienv dauh maaz-jieqv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei gu'nyuoz. Ging-Sou, E^fe^so Sou da'4 zaang 23 yiemc, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Se gorngv Tin-Hungh goiv mbuo nzuonx daaih benx siang, mbuo yaac ei jienv zoux, ninh mbuo ziouc haih zoux aqv. Ndaangc mbuo jienv sienx, mbuo jienv bun Singx Lingh dorh, mbuo oix zoux yaac maiv haih zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv, haaix dauh haih njaaux nyei? Mv baac mbuo Giduc nyei, mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv. Janx-Meigaa gorngv mind of Christ. Mbuo mienh haiz faanh daaih haaix jaax mv nangc dongh njoux, mbuo maaih naaic se yiem naaiv, mbuo zorqv naaiv caux naaiv daaih dongh wuov fih hnangv nyei. Janx-Meigaa gorngv maaih ninh yiem naaiv, hotv ninh yiem naaiv. Gorngv mbuo maaih Giduc nyei hnyouv, wuov deix mbuo ziouc haih gunv zoux gunv zorngv Ziouv Yesu. Ging-Sou yaac gorngv, Ging-Sou nyei waac maiv zeiz kungx bun mbuo hiuv hnangv. Ging-Sou nyei waac maiv zeiz bun mbuo hiuv hnangv, information. Janx-Meigaa gorngv, the Bible is not just for information. Maiv zeiz bun mbuo hiuv liuz za'naaic benx hnangv mbuo doqc sou fai mbuo mangc movie, mbuo mangc ziangx ziangx nyei. Ging-Sou nor bun mbuo daaih tiuv mbuo nyei maengc, bun goiv mbuo daaih gunv zoux gunv zorngv Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo doqc liuz Ging-Sou mbuo daaih mv zoux, daaih mv tengx mbuo, mbuo daaih mv tiuv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic cingx daaih Baulo fiev fienx bun Ti^mo^tai, da'2 zaang, Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Naaiv Ging-Sou nor mbuo, mbuo dorc ninh nyungc zuqc mbuo. Mbuo zoux haaix norm dorngx mv horpc ninh yaac mbuo zoux horpc. Ging-Sou yaac bun mbuo mbenc mbuo, benx wuov Tin-Guoqv nyei mienh. Mbuo oix faaux tin-dorngh, mbuo zuqc hiuv duqv tin-dorngh hnangv nor oc. Mbuo zinh ndaangc yiem wuov jiex sunx wuov, aav lamh duqv daaih Aa^me^li^gaa deic-bung wuov, maaih deix naaic mbuo corc mingh wuov, mbuo nqa'haav deix mingh พนัสนิคม wuov norm sunx oc, ninh mbuo njaaux mbuo hnangv haaix nor daaih Aa^me^li^gaa deic-bung naaic se oix zuqc haaix nor haaix nor. Mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo nyei dongh njaaux naaic dorh naaiv Ging-Sou. Mbuo oix mingh tin-dorngh, mbuo zuqc maaih hiuv duqv tin-dorngh nyei Tin-Guoqv nyei hnangv nor. Mbuo zuqc ei Ging-Sou. Caux jienv wuov, mv baac mbuo haiz aqc haiz weic zuqc Saadaan zanc-zanc daaih caangv jienv mbuo nyei waac oc. Ninh oix bun mbuo duqv haiz. Ninh buang jienv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh liuz, caangv liuz, mienh mv haiz ninh mv duqv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx nyei ninh caangv liuz bun mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv haih mingh zunc kuv fienx. So mbuo ganh oix zuqc borngz, mbuo ganh oix zuqc caux Saadaan mborqv jaax, bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, mbuo ganh uix mbuo nyei lingh wuonh, uix mbuo nyei Singx Lingh, bun Singx Lingh hnaangx Singx Lingh. Ging-Sou benx Singx Lingh nyei hnaangx oc. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'2 yiemc wuov gorngv, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv daaih, cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh oix ceix fuqv hnangv ndiangx nor, hnangv nor, ziangh norm yaac yiem nyei, mv nqaai. Mv baac se gorngv mbuo bungx lorz, bungx lorz, bungx lorz nor, mbuo nyei maengc naaic jiez gorn buatc njang norm nqaai. Meih mbuo maiv hiuv, beiv yie ganh yie mangc deix hiuv nyei. Liemh zeih mv hiuv lorqc, lauh lauh deix naaic mbuo buatc mbuo nyei nyungc baav yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih naaic, o, naaiv gengh mv ei deix Tin-Hungh oc. Mv zoux zoux hnyouv yie qiex jiez ndongc naaiv siepv. Mv zoux zoux hnyouv yie mv maaih deix wuov noic. Weic zuqc mbuo mv maaih Singx Lingh caux, mbuo mv muangx Singx Lingh dorh mbuo, mbuo muangx baamh gen nyei jauv, mbuo muangx mienh zuotc mienh zoux nyei sic oc. Zoux deix hnyouv qiex jiez, zoux deix hnyouv qiex jiez, mborqv jaax nzaeng jaax hnangv. Mbuo cingx daaih zuotc ninh mbuo. Fai mbuo mangc ganh nangx nor, mbuo cingx daaih zuotc wuov norm nangx nyei fiem-fingx oc. Mbuo oix deix mv dauh nor, mbuo zoux sic hnangv nor. Haaix dauh oix Michael Jordan nor, kungx mangc Michael Jordan nyei haih zoux sic hnangv ninh nor. Mbuo hnangv nor, daaux nzuonx mbuo horpc zuqc zuotc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei longc zeiv. Nor wuov, Ziouv Yesu ninh ganh daux gaux, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Ziouv Yesu gorngv Tin-Hungh nyei waac, mbuo Ging-Sou naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv Tin-Hungh nyei zien leiz haih nzaaux mbuo cing-nzengc daaih oc. Hnangv naaic yie kuinx mbuo, mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou, yiem gorn taux dueiv. Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv yie gorngv mbuo yietc zungv oc. Yie doqc nzunc nyei, yiem gorn taux dueiv, mv baac mbuo mv zeiz doqc nzunc daaih gaux. Ging-Sou naaiv zuqc zanc-zanc doqc nyei oc. Se gorngv mbuo ba'laqc yietc hnoi naaic, mbuo ba'laqc doqc camv zungv yaac zoux nzunc youz nyei aqv. Mv doqc yietc deix yaac tengx mbuo, mv baac yie maaih nyei idea se mv dungx doqc camv naaic, doqc yietc zaang fai yietc hnoi naaic mbuo doqc zaang, mbuo doqc doqc manc-manc doqc jienv mingh. Hnangv nor ninh se daaih mv youz. Mbuo zuqc jiez gorn doqc Ging-Sou. Doqc liuz mv zuqc gorngv doqc liuz ziangx nyei oc, mbuo zuqc gorngv corngh. Hnamv mangc gaax, ei, naaiv Tin-Hungh ih hnoi meih mbuox hnyouv yie oc. Mv yiem Ging-Sou ninh mv nangc bieqc hnyouv nyei, tov Singx Lingh tengx yie bieqc hnyouv. Bun mv yiem Ging-Sou saamx bieqc mbuo nyei hnyouv nyei oc. Ninh mbuo za'naaic haaix zanc mbuo buangh naanc zingh, mv yiem Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv. Haaix zanc mbuo buangh zuqc seix hnyouv, Ging-Sou gorngv, o, ninh zoux mv deix sic nor, mbuo mv dungx qiex jiez bun ninh, ninh mbuo zuqc maaih noic diev. Hnangv Ziouv Yesu nor, Saadaan daaih ging borqc ninh, ninh longc yiem Ging-Sou daaih ging borqc ninh, ninh longc yiem daaih dau, lorz yiem ninh dau. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh nor, mv hiuv duqv longx nor, mienh ga'nyiec mienh gorngv daaih, muangx muangx, naaiv make sense nyei, yie sienx Tin-Hungh nor longx nor, mbuo ziouc naaic gan jienv mbuo nyei nyungc. Se gorngv mbuo hiuv nor, ninh mbuo gorngv daaih nor, o, meih zien nyei hnangv meih buatc nor hnangv nor, mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv nor, mbuo zuqc hnangv nor dauh daaih nqaang oc. Mbuo maaih Ging-Sou nyei mbuo haih hnangv nor zoux. Mbuo mangc buatc da'yietv, mv yiem Ging-Sou gorngv mbuo heuc maiv dungx zuotc douc waac nyei sic. Da'nyeic, mbuo zuqc longc ninh nyei singx waac caux Singx Lingh goiv mbuo hnyouv caux yienc mbuo nyei eix. Naaiv da'faam, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ziouc haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei za'eix naaic yaac longx nyei. Tin-Hungh nyei, ninh yaac a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo hnangv nor haih Tin-Hungh nyei za'eix dunh yunh hnangv nor longx. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu nyei hnyouv, Ziouv Yesu maaih, maaih nor paaiv mbuo hiuv oc, mbuo zieqv duqv. Yosepv benx yietc dauh dongh nyungc mienh oc. Ninh nyei gorx mbuo zorqv ninh mingh maaic benx zoux nouh. Aengx tengx wuov dauh bieiv zoux gong, ninh auv daaih oix heuc ninh hienx, ninh maiv muangx ninh, ninh biaux, ninh zuqc bieqc loh. Setv mueiz mv baac Tin-Hungh bouh jienv ninh faaux, bouh jienv ninh faaux. Ninh maiv zoux waaic, baac ninh Tin-Hungh bouh jienv faaux. Setv mueiz ninh nyei gorx mbuo, ninh die mbuo yietc zungv oix zuqc daaih lorz ninh, weic zuqc ninh yiem ndongc hlang nyei, ninh yiem wuov dauh hungh, Faalo Hungh diex nyei da'nyeic dauh, ninh maaih sipv nyei goux maah. Wuov deix zuqc daaih baaix ninh. Taux norm hnoi ninh haih gorngv mbuox ninh gorx mbuo, meih mbuo hnamv zoux waaic bun yie mv baac Tin-Hungh nyei eix oix zoux longx. Tin-Hungh longc meih mbuo zoux waaic nyei daaih goiv zoux longx. Ninh haih guangc deix zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei za'eix se longx nyei. Mv gunv wuov deix zoux waaic mv baac Tin-Hungh nyei eix longx. Yie gorngv diuh gouv, ndau wuov a'hnoi yie zuqc haiz ndau wuov Chris Upton, ninh daaih yie mbuo ndau wuov zoux, ndau wuov doqc Ging-Sou jiu tong. Ninh gorngv maaih dauh mienh, ninh mbuo maaih guanh mienh mingh wuov ndau wuov bieqc nzangv mingh liuz, norm nzangv mbienv liuz, daic nzengc, zengc nduqc dauh hnangv. Aengx yiem norm koiv-nzou, aengx ninh hnoi-hnoi daux gaux, Ziouv aac, Ziouv aac, tov meih njoux yie, tov meih njoux yie. Yie mv buatc Tin-Hungh daaih njoux. Mingh mangc, mingh haaix zanc mingh wuov ndoqc koiv-hleix oix mangc mangc, maiv buatc nzangv daaih. Zoux gau ninh, yie mbuo lorz duqv norm, lorz duqv deix ga'naaiv, zoux duqv norm liuh dorn daaih, zorqv ninh ga'naaiv yiem wuov bueix. Liuz hnoi-hnoi ninh lorz mingh mangc, mangc jienv mangc gaax maaih nzangv daaih njoux ninh nyei fai. Yaac maiv buatc. Zuqc hnoi ninh maaih hnoi nor, ninh mingh gau nzuonx taux ninh norm biauv-dorn naaic, ninh zoux daaih naaic, buatc douz zieqc mi'aqv. Buov liuz ninh muonz naaic ninh gengh haiz hnyouv mun gau oc. Gengh haiz hnyouv mun haic, yie duqv nduqc norm liuh dorn daaih gomv jienv nyei nqorngv hnangv, yaac Tin-Hungh yaac bun zieqc mi'aqv, qiex jiez gau. Deix ndorm ninh aengx da'nqaang mingh daaih hnangv loz naaiv aengx mingh ciepv, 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 buatc, o, hnangv maaih norm nzangv. Taux zuqc norm nzangv daaih taux ninh njoux ninh liuz ninh gorngv, Auv, meih aac, meih mbuo hnangv nor haih hiuv duqv yie naaiv daaih njoux yie? O, a'hnoi yie buatc dorh sioux cuotv wuov liuz yie mbuo za'naaic hiuv duqv meih oix yie mbuo njoux meih, mbuo daaih lorz meih. Sic, Tin-Hungh nyei eix naaic mbuo mangc maiv hiuv, mv baac ninh zoux nyei sic naaic longx. Mbuo buatc waaic mv baac ziangh zien naaic gauh longx. Maaih norm liuh naaic waaic mv baac meih duqv njoux, meih duqv cuotv mv gauh longx. Meih funx daaih Tin-Hungh nyei eix za'gengh longx haic. Mbuo zuqc benx, mbuo zuqc ei jienv naaiv zoux nor, mbuo setv mueiz, mbuo yaac hiuv duqv ninh nyei eix longx, mbuo yaac oix zoux ei ninh nyei eix, mbuo yaac ziangh mbuo ziangh maengc, mbuo yaac oix puix duqv ninh. Se gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo mv haih nor, mv baac nor, gorx-youz aac, yie oix setv aqv, dongh yie quote ndau wuov maaih dauh janx gorngv, Benjamin Franklin gorngv, yie doqc Janx-Meigaa liuz janx-Faan mingh, Be at war with your vice, at peace with your neighbor, and let every new year find you a better man. Se mbuo caux mbuo nyei orqv sic mborqv jaax, mv dongh mbuo mborqv orqv sic hingh. Mbuo caux mbuo nyei gorx-youz yiem longx maaih baengh orn nyei, laanh zoux longx bun laanh hnangv, maiv dungx zanc-zanc mborqv jaax. Hnyangx hnyangx, hnyangx jiex hnyangx, bun mbuo hoqc benx gauh benx kuv mienh camv jiex faaux. Ninh gorngv nor, jiex daaih mbuo dongh mbuo zoux nzuonx maiv horpc Tin-Hungh nyei, Mbuo guangc nqoi, mbuo guangc nqoi. Yiem naaiv jiex mingh hnoi jiex hnoi, mbuo goiv maaih hnyouv bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei eix, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei waac zaanh jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac haih zoux horpc Tin-Hungh nyei. Kungx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei zien leiz haih tiuv mbuo nyei maengc hnangv. Lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, yie za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en, meih beu jienv yie mbuo ih hnyangx-dorngx. Yie mbuo oix bieqc siang-hnyangx, yie mbuo oix jiez gorn aengx zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Tov meih tengx jienv yie mbuo, tov meih Singx Lingh dorh jienv yie mbuo zoux horpc meih nyei eix. Yie mbuo ziex nzunc hnamv jienv oix zoux longx, mv baac weic zuqc yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei dapv eix corc baeng jienv yie mbuo mv haih zoux horpc meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo yaac maaih hnyouv oix hoqc Ging-Sou, maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou dorh daaih ziux yie fei fangv za'gengh longc yiem yie mbuo ziangh maengc, tengx jienv yie mbuo haih henv jienv faaux, nitv dorpv jienv meih faaux, zuangv meih faaux. Laengz zingh Ziouv nyei en ih hnoi hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh camv oc. Maaih gorngv jiex liuz.